Nyob zoo tag nrho cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no ob suab rov qab tuaj thib nam nyob rau thaj chaw ntawm no, yam muaj quav nyuj kawg nkaus thiab los nag txaus npo xwb. Es rau nej saib seb hais tias lub dawj no nkaus npaum li cas. Hnub no tuaj ua, tej zaum kuv tuaj ua tsis paj los thaum kuv tuaj ua dab tsi. Tuaj hnub no nyob zoo, nyob zoo txhua leej txhua tus. Hnub no yuav tuaj ua nam na, yuav ua tus nab cos na. Sib npog dua, yuav sib ntaus. Ib wb ib sab pem na. Ib pem no. Hnub no kawm mus teb los na. Txhob qab saib, ib kawg zaub npua tab sis mas niag dev laus no muab ua ntsuav tas. Txhob qab saib wb tias peb ua los nag nkaus npaum no peb sib ntaus ib pliag los av tas na. Peb yuav ua twm da hawv ib lwm rau nej saib na. Txhob qab saib ob suab ob phav kaum cuaj, bye bye, sib ntsib dua. Tau rau. Koj yog leej twg? Tsis mus koj muab kuv cov zaub npua no foob tas tsis koj. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tag nrho sab pem sab nrad yom. Ntawm no kuv yog ib suab Xyooj. Hnub no peb tuaj thaij zaj movie muaj lub npe hais tias Ib Kwv Tij Ntsuag yom. Peb tuaj thaij nyob rau lawv lub zos, lub zos no kho siab kawg nkaus li na. Saib ob tug kwv ntsuag, ob tug kwv ntsuag na, ob tug no na. Saib os, tus kwv ntxawg yog tus pem no zoo li, tus kwv ntxawg no kuj rog kawg, tiav txiv kawg. Xyoo no na, tiav txiv. Saib tus hlob, tus tij laug, tij laug no kuv tab tom kawm thiab ntag na. Sib ntsib dua lwm daim nyob rau phaj cuaj. Tij laug, koj twb los, los me kwv, koj thov pab mov. Me kwv, lub kawm ntawm npam nyem ces muaj qhov twg lawv tsis kam ces los noj qhov no. Cas tshaib plab cas no, tij laug tsis paub los li, paub tias luag tej. Peb. Koj tij laug, tij laug, koj thov pab mov. Me kwv, wb txawm txom nyem mus thov txog qhov twg los dev loj txiv yau lub tsis kam.